Verse number 24. Ya pfula ka book ya Yeremia chapter 3 Isaiah verse 24. Kusukela loko ha ha ri lavantshwa swikwembu leswi khomisaka tingana swa Bali swi hetile xuma xa vatata wa hina swi dyile tihomu ni timbuti ta vona swi dya na hina vana va vona va xinuna ni va xisati. Kusukela loko ha ha ri lavantshwa swikwembu leswi khomisaka tingana swa Bali swi hetile xuma xa vatata wa hina swi dyile tihomu ni timbuti ta vona swi dya na hina vana va vona va xinuna ni va xisati. Lava ku dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi swi nga yi mahlweni swi hi onhela. Yeah, powerful. Swi nga yi mahlweni swi Swi onhela. onhela. Yes, Lord. I khongeleni. Almighty God, speak like never before. We need your power, energy, ability, strength, capacity, and passion and authority that comes from you. May the power of sanctification take place, an act of separation from that which is evil and of dedication unto thee. We believe you in the wonderful name of Jesus. Bless the reading of your word. Amen. Amen. Hallelujah. Swi nga yi mahlweni swi endla yini? Swi nga yi mahlweni swi hi onhela. Nchumu lowu nga hi hlanganisa hi ta tshama masiku manharhu a ovenini hi tela ku swi nga yi mahlweni swi hi onhela. Yeremia i muprofeta loyi a ni hlohlotelaka evuton'wini. U ni hlohlotela ku ni tirha ni nga tlheleli ndzhaku. I wanuna loyi a nga chumayela 15 years ku nga amukeli munhu xikwembu. 15 years a ka chumayela every day mara a nga tshiki. Ku ri n'wina kumbe a mi fanele mi tlheleli ndzhaku. 15 years u ri hava membara mara u ku chumayela masiku hinkwawo ku hundzukana xikwembu xa milawu ku nga amukeli na wun'we xikwembu. Mara Yeremia a ya amahlweni. Yeremia loko a profeta a vula leswi swilo swi nga tshamisa swona. Hi yona mhaka na tihosi a ti nga n'wi rhandzi hi ku a nga chavi kusuka a yima a ku siku rata ene ri le kusuhi mi ta tekiwa mi yisiwa evukhumbini, mi ta tekiwa mi yisiwa evuhlongeni tiko hinkwaro. A ku lava nga ta pfumela ku ya vuhlongeni va ta pona, lava nga ta sala laha va nga lavi ku ya vuhlongeni va ta hela hinkwavo va ku biha. A mi talanga ku ya kwini? Ene evuhlongeni a ku nandzihi. Loko u ri hlonga a wu dyi leswi u swi lavaka. Loko u ri hlonga a wu pfuki hi nkarhi lowu u wu lavaka. Loko u ri hlonga a wu finingeli ku va lowu u wu lavaka. Loko u ri hlonga kahle a wu hlampi hi nkarhi lowu u wu lavaka. Loko u ri hlonga u hlonga wo tirhisiwa u nga holeriwi. U tirha tiawara leto tala as a slave but u kuma ku a wu kumi nchumu. Loko va vona ku se u karhele a wa ha kuni nchumu va ku hetisa va va ku cukumeta hi mhaka ya ku u hlonga. Se twanani u ri loko mi ya vuhlongeni mi ta pona mara loko mi sala laha a mi nga poni. Se Yeremia i wanuna loyi a nga tsala Bibele mara a nga swi tivi ku tsala Bibele. A yi tsala a ri andzeni
ka jele ye le hansi ka misava va yi vitana dungeon. I jele ye le hansi ka misava. A jele ye le hansi ka misava phela a ku na rivoni, ku na xinyama. Ku tshama swilo swa ku hambanahambana swo luma le mabakwini leyi. Mara a ri kwele hansi a nga yimi ku tsala ta Xikwembu. Hi vulavula hi ririmi ya muprofeta. Mi nga kota ku vona ku a ku ri wanuna wa ku tiyimisela, a ku ri wanuna wa ku tinyiketela, wanuna wo ka a nga karhali, wanuna loyi va nga zama ku n'wi chela na le kheleni. Mi vulavula hi khele ra ndoto, va n'wi chela hi Juni a tshama ndhopeni vhiki hinkwayo. Mara hambi swi ri tano Xikwembu xi n'wi humesa ndhopeni, a hlamba basa, mara a nga yimi ku profeta meseji wa yena ku ya emahlweni. Leswi Xikwembu a xi vula swona Yeremiya a vula swona. Aleluya, kereke ya hosi. Se laha hi hlayeke kona eka chapter 3 verse number 24 u boxa mhaka yin'wanyani, a ku swikwembu swa Bali swi hi onheli ngopfu. Swikwembu swa vakokwa wa hina swi hi onheli ngopfu. Swi dyi xuma xa vatswari B. Hi yona mhaka namuntlha vanhu vo tala hi ri ku hluphekeni. Mali leyi a yi fanele va hi investerini vatswari va hina kumbe vakokwa wa hina yi hetiwe hi swikwembu swa hina. Yi ri swikwembu leswi swi dye mali hinkwayo yi hela. Swi dye xuma xa vatswari va hina. Xuma hinkwaxo xi hela ku sala ku ri hava nchumu. Loko swi heta ku dya xuma xa vatswari va hina, swi leswi swi nghenela tihomu ta vatswari va hina. Swi dya swi heta tihomu. Swi nghenela timbuti swi dya swi heta. Swi nghenela tinyimpfu swi dya swi heta. Loko se swi vona ku swi hetini na tihuku se swi dyini swi hetini ka ha ri hava nchumu, yi ri se swi nghenela na vana va hina swi dya na hina vana va vona. Se swi nghenela na hina hi ku hina hi nga sala a ku na vanhu van'wana. Swi nga yi mahlweni swi hi onhela. Hayi, swi nga yi mahlweni swi hi onhela. Vanghana lava ngo swi nga yi mahlweni swi hi onhela. Aleluya. Yin'wana mintwanano leyi nga endliwa hi vakokwa wa hina hi nga ri kona. Van'wana na ku beburiwa a hi nge se beburiwi, mara swa ha karhata na namuntlha. Namuntlha hi yima ofenini hi ku swi nga yi mahlweni swi hi onhela. Aleluya, kereke ya hosi. Swi nga hi dyeli vana va hina, swi nga hi dyeli na vatukulu va hina hi tivi nchumu. Swi nga yi mahlweni swi hi onhela. Hi ku swi vona ku se swi heti xuma, swi vona ku se swi heti tihomu, swi vona ku se swi heti timbuti, swi vona ku se swi heti tinyimpfu, swi vona ku se swi heti tihuku hinkwato, se swi nghenela na vana. Swi nga yi mahlweni swi hi onhela. Ene swi kota ku yimisiwa hi ovhene. Ovhene yi yimisa na mindhukano ya malembe leyi hina hi nga yi tiviki na ku yi tiva. Kahle la hi teli ku ta tsema ketani ya mindhukano. Hi teli ku ta tsema ketani. A hi ko ya tsemeka ketani. A hi ko ya tsemeka ketani ya vusiwana. Ya tsemeka ketani ya makhombo. Ya tsemeka ketani ya mafu. Ya tsemeka ketani ya mavabyi. Ya tsemeka ketani ya tihuwa. Ya tsemeka ketani ya ku pfumala. Ya tsemeka ketani ya rivengo rixakeni. Ya tsemeka ketani ya ku chava. Hi vito ra Yesu. Aleluya. Swi nga yi mahlweni swi hi onhela. Va nga lava ngo swa yima namuntlha swi nga yi mahlweni swi nga yi mahlweni swi endla yini? Swi hi onhela. Swi nga yi mahlweni swi hi onhela. Hi lava ku ya mahlweni hi vona hi humelela hi tiphina hi rifuwo ra hina.
na loko hi tlela hi tiphina hi vurhongo bya hina hi lava ku Xikwembu xi hi pfuna xi hi tlakula swi hi sasekela na loko se nkarhi wa hina wo hanya la misaveni wu fika makumu vana va hina va sali va tiphina na switukulwana swa hina a swi sali swi tiphina na switukulundiwa swa hina a swi sali swi tiphina mina na n'wina hi tela ku hlahla hi basisa ndlela hi basisela na generation leyi ha taka hi na matimba walawo ya ku lunghisa leswi nga onhaka hi xikhongelo ntsena xa mpfhuka wa masiku manharhu hi hlayeleni mani tlhelani mi yi hlaya futhi kwalano Xikwembu xi hi pfuna xi katekisa hi lava ku ya ku khongeleni mahlweni hi hlaya buku ya Jeremiya chapter 3 hi hlaya verse 24 yi yingiseni kahle kusukela loko ha ri lavantshwa swikwembu leswi khomisaka tingana swa bali swi hetile xuma xa vatata wa hina swi dyile tihomu ni timbuti ta vona swi dya na hina vana va vona va xinuna ni va xisati se mi lava ku swi ya mahlweni swi onha yi kusukisela a vutsweni bya hina swi hi xanisa swi leswi hi kula swi ri kona swi ku swi hi karhata hi kula swi ri kona swi leswi hi nghena vukatini swi tika no kuma vana ku ri swo swi nga boha swi leswi hikuva n'wana u kuma ku a wu nyikeriwini na le ndumbeni va ku usati wa ndhumba ni vula ku loko u ri vukatini ku ta famba nchumu kwala na se swi leswi swi karhati kusukisela ha ri vantshwa loko hi sungula ku lava mintirho va hi ba hi mapasi ma hina o ri pfula kunene a ku hoxa hi ro ri ku ba xikandza a nga lavi no tiva u vhosiwo ku laha ku nga tirhu laha kasi swi leswi swi nge ri karhateni wa tirha mara mali ya kona a yi vonaki ku yi helela kwihi kasi i swilo leswi nge le ku karhateni no ka ni nga ti ku vanhu va le ku hi tweni mhaka leyiwani aleluya kereke ya hosi ku na swilo leswi karhatelaka a xihundleni ku na swilo leswi mi dyelaka leswi nga swa n'wina a xihundleni mara hi ri swi nga yi mahlweni swi hi onhela swi nga yi mahlweni swi hi onhela namuntlha enough is enough swa yima kahlekahle namuntlha swa yima hi lava ku vona swilo swintshwa ku ya emahlweni aleluya kereke ya hosi hi lava ku vona swilo swintshwa ku ya kwini na n'wina swilo swa kahle swa mfanelo swilo swo saseka swa mfanelo na movha wa kahle wa mfanelo na yindlu ya kahle ya mfanelo na position ya le henhla ya mfanelo aleluya hi fane hi dya daka ya la misaveni loko hi heta ku dya daka ya la misaveni hi ya dya na daka ya le matilweni aleluya kereke ya hosi swi onhi ngopfu swi leswi yi ri swi sungula ku heta na hina vana swi heta vana va xinuna swi heta na vana va xisati i nkarhi wa ku swi yima aleluya kereke ya hosi ene n'wina lava nga kona n'wina mo ta hi ku famba kahlekahle min'wana wa le mitini mara swilo leswi se swi ngheneli na n'wina se swi onhela na n'wina and mo swi kuma kwalaha vukatini a hi swa n'wina mo fika mi swi kuma kwalaya se swi sungula ku onhela na n'wina se mo ni ku eka n'wina ma hanya n'wina a mi fi premature death aleluya a mi dlayiwi hi swikwembu swa hava n'wina a mi dlayiwi hi mimoya ya madimoni kahlekahle n'wina madurha xikwembu xi mi tekile makumu ya misava leyi xi mi hlawula mi va va xona mi va koka you are one of peculiar people mi va koka n'wina mi vanhu va xiyimo xa le henhla mi vanhu vo hlawuleka mi hlawuriwi anteni ka vanhu lavo tala kumbe aka tixaka leto tala a swi ke ni yima hi milenge ya hina swi nga yi mahlweni swi hi onhela aleluya hi ya ku khongeleni mina na n'wina hi ku swi nga yi mahlweni swi hi onhela mimoya ya madimoni yi nga yi mahlweni yi hi onhela minchumu yina yi nga yi mahlweni yi hi onhela aleluya kereke ya hosi swa koteka hi vito ra yesu swi nga yi mahlweni swi hi onhela nkarhi wa xikambelo vana va hina va sungula ku pandziwa hi tinhloko va sungula ku vabya va fanele va admitiwa swibedhlele loko xikambelo xi hundza n'wana wa hola se wa vuya swi nga yi mahlweni swi hi onhela mhaka leyi ni yi dyondzisa ku laha mi nga yi tekeli hansi i nyimpi leyi mina na n'wina hi fanelaka ku hi lwa hi tlilina hi lunghisa swin'wanyana swi nga yi mahlweni swi endla swi hi onhela swi dyi xuma xa vo tata wa hina
hi kulele ku hluphekeni vo tala la hi ku xuma a xi dyiwini swi dya tihomu ta vona swi dya timbuti ta vona swi dya tinyimpfu swi dya tihuku loko swi va se swi dyile se swi nghenela vana va xinuna na vaxisati ene vana va kona va xinuna na vaxisati hi hina generation leyi nga kona sweswi hi hina ha hanyaka hi hina vanhu va kona swi lava ku dya na hina swi lava ku mita na hina vito ra Xikwembu ri ku loko Yehovha a nga yimangi na hina i ngi valala va hina va hi mitini hi ri karhi hi hanya vo hi tsandeka ku Xikwembu xa hi sirhelela a hi yimeleleni hi ya khongela hansi ka vito leri hi ya khongela hi ku swi nga yi mahlweni swi onha kaya swi nga yi mahlweni swi onha vuton'wini bya mina swi nga yi mahlweni swi hi onhela hi swi destroyela makumu swikwembu swa Bali swikwembu swa hava swikwembu swo vo Ashera swikwembu hinkwaswo sweswi a swi phahlaphahliwa titshaveni ne le mikoveni ne le kwihi mina na n'wina a hi swi lavi swi nga hi onheli swi nga hi onheli swi nga hi onheli Washo ndzi